Февралиин 24-дэ, бар һарын 20-ной хара луу үдэр. Этигэл Хамба ламын сургаал. Бүхэ барилдаашан үлмын тэнсүү хүл дээрэ гээд бэеэ гүйлдэжэ байба. Этигэл Хамба лама. Алаг зүрхэн хэтэ сахюур галтай, бэе тэгшэхэн, сэдьхэлэй эршэ хүшэтэй гэжэ айладалаа. Мүнөөдэр мянгаад хүүгэд болон бүхэ барилдаашан хамта Сагаалха баярай найрта оролсожо, шэрээтэ ламанһаа шагнал абахын тула тулалдан барилдаха. Тиимэ ушарһаа үлмы хүл дээрэһээ унахагүй тулада алаг зүрхэнһөө гал хэтэ сахюурһаа мэтэ гаргажа, бэеэ шангалжа, сэдьхэлэй эршэ хүшын хэрэглэхэ шадалтай байха бол шагнал хүртэхэ.